yazi into ufuna uqwalaselwa guys, ilento yenu mani nisithi masithule ngento esingazaziyo kodwa niqamzani nakuqala nge-knowledge engaphelelanga. Nifika apha kule internet nizenze i-expect zomthetho kodwa nixakwe kwaku-understand i-concept ye-rape culture. Xa ungafuna ukhomenta athula uthi cwaka, akho mntu uzama phambi kwakho. Usiyeke ke thina ke bane-content ne-substance sithethe siyomapho sifuna umakhona, because kaloku xa uzaqala ngokweshini into yoba ebethulele ntoni kulaa 2 years already soqalile uzama udiscredit umntana abantu as if kukho i-deadline yoreport i-rape. Nixakwe ku-understand i-2 years kodwa sikhuliswa ngomakhulu abanyamezeleyo babubhanxa for 50 years just because ijani yiyo i-breadwinner. Ayisipana ngapha ezimayini egoli, into eyenzayo emane ithumela imali ibuye once or twice ngonyaka, ifike izobenza umama abantu i-punching bag ne-baby making machine kwezalali, anyamezele kumntana abantu athula athi cwaka because kaloku uzele. Kwakuwena ngo-2021 ngenxa yabe empowered enough uba ukwazi uzithengela i-weave ne-quid. Understand omnye umuntu ongekho comfortable enough uba athethe ngengxaki yakhe. Abanye bahleli bathule just for the sake yolasta. Omnye utshatile kaloku uyanyamezelwa emtshatweni. Omnye wabekelwa ibullet phezu kwetafile kodwa mhla waze wayithi paha uyawuchola ubanda because kaloku nijola nezigebengu ezihleli nje ziredi for ukuphula itrigger kodwa namhlanje ani-understand into ye-trigger xa iyi-rape. Abanye babhizi bashare i-screenshot abantu babeconvictiwe bengenzanga nto baze bariliswa. So sithini ke ngokuthina singaphinde simhoye omnye umuntu othi urayichiwe ngenxa yezazimenxa zabantwana zaxokayo, okanye nathi masiyogubhulula eza case zezazigebenga zaripha umntana ona-6 months ungakakwazi nothetha. But ke wethu guys kusemhlabeni apha mani, yazi umuntu makabe le nto afuna uba yiyo mani, as long as eyipi yena qha. Into endiyithethayo noba ndilogqwetha andiyojaja andazi fuck all ngomthetho and ngakade bengazubamba mntu ngesixhanti into yomfaka etrongweni. But ke opinion nanzi ungabi nayo ngerape ndisaphila apha. Nawe ubunova istory ngam, bhiliva loo nto ufuna uyibhiliva fondini.